Ávöxtur sannleikans. Orð Guðs í hjartamanns. Lifandi vegurinn. Opinberunarbókin 4:3. Hebreabréfið 10:20. 24. Ávöxtur sannleikans. Hjartalandið, taktu ósannleikann úr hjarta þínu og gerðu það að góðum jarðvegi, sáðu fræjum sannleikans og berðu ávöxt með því að rækta sannleikann. Endurheimta land, finndu ósannleikann sem Biblían segir að þú eigir að henda eða ekki gera, taktu hann úr hjarta þínu og gerðu hann frjóan jarðveg. Að gróðursetja fræ sannleikans. Finndu sannleikann sem Biblían segir að varðveita og gróðursettu fræ sannleikans í hjartareitin úr frjósömum jarðvegi, ræktaðu hann og berðu ávöxt sannleikans. Ávöxtur sannleikans. Ávöxtur sannleikans. Verkefni. 1. Verkefni, henda því. 2. Verkefni, ekki það. 3. Verkefni, haltu því. 4. Verkefni, gerðu það. Verkefni, gerðu það. Taktu ósannleikann úr hjarta þínu og gerðu það að góðri mold. Lifandi vegurinn. Opinberunarbókin 4:3. Hebreabréfið 10:20. 1. Korinthubréf 27:10. Ef einhver hinna vantrúuðu býður yður og ef þér viljið fara, þá etið af öllu því, sem fyrir yður er borið, án eftirgreinslana vegna samviskunnar. 1. Korinthubréf 31:10. Hvort sem þér því etið eða drekkið eða hvað sem þér gjörið, þá gjörið það allt Guði til dýrðar. 1. Korinthubréf 33:10. Ég fyrir mitt leyti reyni í öllu að þóknast öllum og hygg ekki að eigin hag, heldur hag hinna mörgu, til þess að þeir verði hólpnir. 1. Korinthubréf 11:1. Verið eftirbreytendur mínir eins og ég er eftirbreytandi Krists. 1. Korinthubréf 28:11. Hver maður prófi sjálfan sig og eti síðan af brauðinu og drekki af bikarnum. 1. Korinthubréf 33:11. Fyrir því skuluð þér bíða hver eftir öðrum, bræður mínir, þegar þér komið saman til að matast. 1. Korinthubréf 31:12. Nei, sækist heldur eftir náðagáfunum, þeim hinum meiri. Og nú bendi ég yður á ennþá miklu ágætari leið. 1. Korinthubréf 14:1. Keppið eftir kærleikanum. Sækist eftir gáfum andans, en engum eftir spádómsgáfu. 1. Korinthubréf 12:2. Eins yður. Fyrst þér sækist eftir gáfum andans, leitist þá við að vera auðugir að þeim, söfnuðunum til uppbyggingar. 1. Korinthubréf 13:2. Biðjið því sá, talar tungum, að geta útlagt.